Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope kita bengket ku firman Tuhan, mari dage kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa, i bas wari enda enggo berekenndu kami kesehaten, enggo berekenndu kami kesah, janah kami banci sada wari enda mengucap syukur i bas kegeluhen kami. Terbukti, Bapa, sada wari enda enggo berekenndu kami kengasupen guna kami ndalani dahin kami, janah gundari, Bapa, ate kami begiken sada firman Tuhan. Mari Tuhan si mbuka pusuh perhaten kami guna bengket ku Kam, janah Tuhan si makeken kami, segala firman si ipakeken kami enda menjadi rema i bas kegeluhen kami, menjadi pelita i bas dalan kami. Ras tek kami, Bapa, firman enda menjadi pedang bermata dua, man serayanNdu kena ras man perpulungenNdu pe menjadi patokan utama bas kegeluhenna. Enda kap toto kami, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sibuka Alkitabta i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. I jenda ibacaken kami pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemuliaan ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperluenta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i bas doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinibatanta. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu kinitekenndu kai si mehuli, tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken ka lah ku perbahanen si mehuli pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e mengkuasai diri. Janah adi enggo ngasup kam mengkuasai dirindu, rakutken ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, harus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi, aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken ka lah ku jenda, ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah, adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, harus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda pembacaan ogenta wari enda, mejuah-juah ikataken kami man bandu perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat. Ya, i bas masa-masa Covid enda pe, banci ikataken kita harus memang sehat, aminna gia pe melala percobaan si ihadapi i bas negarata enda. Ya, berbicara ndai kita tentang 2 Petrus, tentang ndilo dingen pilihen Dibata. Janah si ninka i bas temata wari enda, temata emkap geluh ras erbuah. Geluh ras erbuah. Setuhuna, adi sioge kerna kata nggeluh ras erbuah enda, mengingatken kita uga seharusnya kalak Kristen. Uga seharusnya kalak Kristen. Lit pe temata wari enda nggeluh ras erbuah, adi sipergemetken i bas kegeluhenta enda tep-tep wari, kata erbuah enda me sada kata kunci sada keberhasilen. Ya. Adi i kutanta Tanah Karo, enggo hampir hampir 100% petani keberhasilanna ntah pe kebayakenna tergantung i bas hasil buah tanam-tanamen si enggo isuanna. Ras meriah ka ukurna kalak si berhasil, jumana adi tanamna enda lit hasil yang sangat memuaskan. Adi siperdiateken kalak petani menanam hasil pertanianna, pasti ingin mendapatkan hasil buah yang sangat maksimal, buah yang sangat besar. Bahkan adi siperdiateken peraturan i bas kita nuan pe segelah mendapatkan hasil, enda lit peraturanna. Labo hanya terjeng menanam, menanam, dan menanam. Tapi ada peraturanna. E kalak petani pasti enggo tehna. E makana, i bas peraturan i bas nuan, bage pe seh nge peranisa, peraturan enda harus iikuti petani segelah ia berhasil ras beruntung. Adi memang itamana pupuk, tamana. Adi memang butuh air tanaman enda, iberekenna air. Adi memang perlu isemprot, isemprotna. Enda adalah satu kunci keberhasilan untuk para petani. Dekam, adi kam seorang petani enggo nge angkandu kerina e. Janah wari enda pe selaku kita kalak Kristen ngingetken gelah erbuah ras nggeluh. Buah-buah e me jadi kesaksian man banta ras kalak si deban tentang Kristus. I bas buah-buahta e ngarap kita melala kalak si selamat. Uga kin kalak Kristen si erbuah? Enda sada penungkunen. Uga kin kalak Kristen si erbuah? Maka harus ikatakan erbuah, berarti lit sada firman enda ingin mengingatkan kita tentang kata erbuah. Adi i bas ogenta wari enda, i bas Masmur harus taat nina man undang-undang. E makana undang-undang e Tuhan si mberekenca man bangsa Israel, segelah undang-undang enda menjadi satu patokan i bas geluh kalak Kristen, segelah kita tetap mengikuti undang-undang Tuhan Yesus. E makana, adi tading i bas firman Tuhan, janah ndarami ayo Dibata ras kasih karuniaNa, harus kin kita bulat ukur i bas ertoto. Ya, kuakap selama pandemi enda, yakin aku, kam i bas rumahndu enggo nge rusur ertoto. Aminna gia pe kita ningen gereja i bas rumah masing-masing, kuakap la kam lupa ertoto. E harapenta. E makana, adi si ipergermetken, adi isambungken ka tentang taat, ndalanken firman Tuhan ras ergaul ras kalak si erkemalangen man Dibata, e pasti kegeluhenna sangat-sangat takut akan Tuhan. Ya. E makana, adi kita sambungken ka tentang ogenta wari enda, tentang khotbahta wari enda, berbicara mengenai 2 Petrus 1 ayat 3. E merupakan kalak pilihan Dibata. Kita berbicara tentang 2 Petrus enda berbicara mengenai orang-orang pilihan Dibata. Uga kin kalak pilihan Dibata enda? La kin kerina iciptaken Tuhan, maka harus ada kata pilihan Dibata. E makana firman enda pe tetap nge harus idalanken, janah ketika idalanken, lit kata pilihan e, e kap i bas 2 Petrus e. Si memiliki pengetahuan, e pilihan Dibata. Adi si pegermetken kalak si ipilih Dibata, emkap kalak si memiliki pengetahuan. Ntah pe bahasa Inggrisna knowledge. E makana tentang si e, Dibata si maba kita i bas kemuliaanNa. I bas kita mempunyai pemeteh, Dibata kap mbereken pemeteh e man banta, segelah kita mempunyai satu kesatuan man Dibata. E makana, ras i bas kita naluken sura-sura daging, jenari me sidat bagian i bas kemulian Dibata. Adi kita i bas doni enda, Kita masih hidup dalam kedagingan. Kai ateta ngena, bage si ikutken. Aminna ge pe melala kal dosa si kita bahan, keinginan daging e si rusur si ikutken. E makana i bas wari enda, pengetahuan me si ipindoken man Dibata, segelah kita menjadi kalak si termulia i bas Dibata. E makana, i bas kita ndalanken perentah-perentah enda, pertama kita harus mempunyai niat erban si mehuli. Pemetehndu harus iaplikasikenndu, janah melawan sura-sura daging harus ikuasaindu dirindu. Segelah kam labo la ndabuh ku bas dosa. E penguasaan diri man banta. E makana, kembali kita ku bas ogenta i bas 2 Petrus 1 ayat 3 enda ndai, si tentang panggilan sekalak jelma i bas kemulian ras kiniulinna. Adi proses pengetahuan enda erbahasa kalak jelma i bas kemulian ras kiniulinna, bersatu ia ras Dibata, bersatu ia ras Dibata i bas pengetahuan ras tingkah lakuna i bas tep-tep wari e pe, ia tetap bersatu man Dibata. Jadi adi ia nggeluh i bas kedagingen, harus lawanna adi ia nggit nggeluh i bas kerohanian, i bas Yesus. E maka proses pengetahuan enda me si erbansa kita harus tutus ernidibata. Masa-masa Covid enda kap si erbansa kita krisis identitas. Engkai maka kataken kami krisis identitas? Sebab masa-masa Covid enda nge teridah je kam tuhu-tuhu ntah lang mempermuliaken gelar Tuhan aminna gia pe la kam ku gereja. Je me situhuna krisis identitasndu man Dibata. E makana, selaku kita umat Kristen, kita harus bijak. Kita harus punya hikmat. Kita harus pentar. Ketika kita pentar, bijak, penuh hikmat, kerina enda banci terkuasaina dirita. Terkuasaina uga kita menguasai diri kita, segelah kita la ndabuh ku bas dosa. I bas masa pandemi Covid-19 enda me kita harus selaku kalak Kristen ituntut terus erbuah. Lit piga-piga harus iperdiatekenta gelah kita tetap nggeluh ras erbuah. Si pertama, emkap, mindo pengetahuan man Tuhan gelah ngasup nandai Ia, mempehaga Ia i bas geluhta. Enda si pertama. E makana pindolah pengetahuan man Tuhan, segelah kita tetap mehaga i adep-adepen Tuhan. Si peduaken, tetap sabar ngikutken perentah-perentah Tuhan, aminna pe tantangen tetap lit. Sabar ertoto, sabar baca firman Tuhan, ras sabar melakukenca. Iajukna kita gelah kita sabar, lit kesabarenta. Kita ngasup ntah lang. E makana, ketika kita enggo ngasup, e maka kita harus memang ertoto enda iasah. Uga carana kita mengasah piso, segelah piso enda tajam, ras banci ipake, bage kala iman kita. Jadi iman kita enda harus kita asah. Uga segelah iman kita enda tajam, segelah kita semakin mendekatkan diri kita kepada Tuhan, endalah perlu kita mengasah diri untuk bisa mendekatkan diri man Dibata, guna ertoto, membaca firman Tuhan, ras melakukenna hari lepas hari. Enda si peduaken. E makana si peteluken, bereken sumbangan-sumbangan si menjadi milik gereja, gelah gereja pe banci bermisi. Eda kam, i bas liturgita enda ikataken Jayo GBKP, umurna enggo 79 tahun. Adi si pergemetken, 79 tahun la kap gampang menjalankenna. Perban kai? Melala kal kerikil-kerikil si harus iadapi. Bahkan jemaat si mempunyai watak yang berbeda-beda. Tapi bersyukur GBKP banci menghadapi hari lepas hari, tahun lepas tahun, sampai gundari umur enggo 79 tahun. Siakap, bantulah GBKP dalam menjalankan misina, gelah kita saling membantu dalam hal sumbang menyumbang. I bas masa Covid enda iajuk kita mengingat tanggung jawabta segelah kita banci memberikan bantuan terhadap orang lain. Jangan kita pelit akan iman kita. Jangan kita pelit akan bantuan. Ketika kita pelit akan bantuan, rejeki itu pun akan terbatas terhadap kita. Tapi adi kita murah hati, saling membantu sama satu sama lain, maka berkat itu pun akan mengalir i bas kegeluhenta tep-tep wari, bahkan i bas keluargata. E makana kita iajuk segelah kita banci nehken sumbangan-sumbanganta, mengingat tanggung jawabta selaku kita anggota GBKP, marilah kita saling punya kasih satu sama lain, saling membantu satu sama lain. E makana, i bas wari enda, meriah ukur kami ngelai kam. Erbuahlah kam, geluhlah kam, segelah buah enda banci mempunyai hasil dinikmati oleh semua orang. E makana, bujur ikataken kami, ras mejuah-juah i bas kita, i bas wari Minggu enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, i bas wari enda kami enggo begiken sada firman Tuhan mengenai nggeluh ras erbuah. Ajarken kami, Bapa, segelah kami mengasah diri kami, segelah kami banci mempunyai kasih satu sama lain. Ajarken kami, Bapa, segelah kami tetap makeken perentaNdu i bas kegeluhen kami, ras kami tetap nggeluh ras erbuah i bas kiniteken kami nandangi Kam saja. Enda kap toto kami, Tuhan, igelari kami i bas Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin.